Ilapa. Sige, kuha po. Yung mga iba, kuha kayo ng kandila pa para yung dumarating, bigyan ninyo. Ninu pa pu, itas yu reng gamat yu. Detang alang kandila. Okay, sige. Yung iba, maghintay kayo diyan. May dalang kandila, no? Magdala dun ng kandila sa taas. Sa taas. Sige. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ampon kapayapan ning Dios a Ibpa tamu, at ning Ginu tamung Jesucristo, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, king anti kaniting banal a kabengian, ing Ginu tamung Jesucristo, sinubli yang mebie. Ing banal a kapulungan, agkatan na la ring anak na king mabilug a yatu, pasitipun king pamaglame ampon panalangin. Iti ya ing Paskua ning Ginu. Nung ngeni parangalan tamu ing kapigaganakan king kamatayan ampon pangasubli nang mebie, king kapamilatan ning pamakiramdam karing amanu na, at ning pamagmasusi karing banal a misteryo, itamu, uli na niyan, malyari tamung ayasahan ing pangarakayanan tamu king tagumpe na babo ning kamatayan, at ing mie tamung alang kapupusan kambe na ning Dios. Ing kekatamu pung pamituki-tuki ngeni, muna bendisyunan tamu ining sala, ining baya. Kaybat na nita, ing seremonyas para keng Sirio Pascual, ini ing mumuna nang simbulu ning pangasubling mebie. Kakadwa ya itang larawan na ning Ginung sinubling mebie. Ing buri nang sabian, ing Paschal Candle, tuturu na kekatamu, ya ing larawan nang Kristo, sulu, sala ning yatu. Ya ing sumambut keng karalumduman at kasalanan. Sopo ta pu, sindian ke ini at iproklamang i Kristo ya ing sulu ning yatu. Kening mumuna keng pasbul, kakadwa keng libutad, kaybat keng libutad, sindian la manibat keni deng kekayung kandilang atyu keng malating basu. Itang katlung ukdu, i Kristo yang sulu ning yatu ketang arap, kaybat keng sinabi ita, "Makibat kayu," anu na ing pakibat yu? Salamat king Dios, makatatlu pu ita ne. Kanita la misindian deng egana-ganang sulu king pisamban, king shrine. Aliwa keng gloria ing akasanayan tamu. Anting simbulu, potang sindian tala reng egana-ganang sulu king kilub na ning shrine, king i Kristo ya ing yatu. Kaybat na nita, miproklama ya ing ausan tamung Exultet, ing pangapahayag ning pangasubling mebie. Kaybat na nita, kabang mipapahayag ya, makasindi la pa reng kandila yu. Kaybat na nita, patdan yu na la. Kaybat ing liturya na ning amanu, atlu lang pamamasa king matuang tipan, metung king bayung tipan, at ing ebanghelyu. Ne pu? Kaybat na nita ing homilya, kaybat na ning homilya ing pamamindisyun danum. Kaybat kong binindisyun ing danum, sindian yong pasibayu reng kandila para king renewal ning kekatamung pangaku anyang mabinyag tamu. At kaybat, diluan da kayung danum. Ne pu, bendisyunan da kayung danum. Kaybat na nita isundu taya ing offertory, ing misa. Ne pu? Ngeni pu bendisyunan tamu iting bayang api. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, mirarakayan kami king sala ning ligaya mu, king kapamilatan ning Anak mu, ing sala ning yatu. Pabanalan mu iting bayung api. Palablaban mu kami king bayung kapanayan. Pasalan mu la ring kaisipan mi, kaniting kapagmasusyan king kaligtasan, layun mu kaming idala misan a aldo king kapagmasusyan king alang angga mung sala. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Dito, dito siya. Doon ka sa harap. I Kristo napu nampon king kasalukuyan. King kamumulan ampon ing kawakasan, ing Alpha, at ing Omega, kayangan ing sablang panaun at ing alang angga, kaya miyabie ing ligaya ampon upaya, king balang panaun, ampon manggaman king alang angga. Amen. King kapamilatan da ring banal ampon maligaya nang sugat, ing Ginu tamung Jesucristo, ipanlualu na katamu ampon ingatan. Amen. Ing sala nang Kristo, maligaya ampon sinubling mebie, ipawi na sana ing dalumdum karing kaisipan ampon pusu tamu. Kuanan me. Bat me. Bat me. Jen. Ito. Buhatin mo. Buhatin mo ito. Sige. Mumuna ing insensu, ing kandila, aku. Kaya pu tuki kayu kanaku, ne? Keng pasbul, ne? Josel. Keni pasbul. Arap ka karing tau. Stop kayu pa mu. Ing sala nang Kristo, salamat king Dios. Sa gitna dito, dito. Yarap me karing tau. Ing sala nang Kristo. Ngeni pu sindian tala ring kandila, kapamu, maninaya kayu. Ating manyindi kekayung lumapit. Kaybat pumunta na kayu kareng luklukan yu. Sindian mu ring tau. Keni pung Paschal candle, karin tala sindian ing kekatamung kandila, ne? Gabi, dito. Dito, dito. Punta ka sa likod. Sige pu, detang makasindi na kandila, munta na ku kareng luklukan yu. Tabi muna dun sa Ing sala nang Kristo. Salamat king Dios. Ing Ginu mantabe ya king pusu yu at king labi yu. Ngeni pu, gampanan taya ing pamipasiag king balita ning Paskua o ing Exultet. Talnan yu pu reng kandila yu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, pigmulan ta ne ing masusing pamaglame. Makiramdam tamu kambe ring tahimik a pusu king amanu ning Dios, pigunaman tamu nung makananu neng linigtas ing kayang kapulungan king kekaban ning bie nang delanan, at nung makananu neng tinubud ing kayang sariling anak ban maging talapanatbus tamu. Manalangin tamu king kapamilatan na sana niting kapagmasusyan ning Paskung pangasubling mebie, ipagkalam na ning Ginung Dios ing pangaganap na ning makakabus nang obrang pigmulan na kekatamu. Patdan tala pu ring kekatamung kandila. Deta pung alang kandila, atin keng basu, manyad kayu pu ne. Lukluk kayu pu ngeni para karing pamamasa. Ding pamamasa ibat king Banal a Kasulatan para king Vihilia ning Paskua ning pangasubling mebie. Paganakan na kekatamu ing mangabus ampon matagumpe nang dapat ning Dios. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Kanitang kamumulan, lelangan na ning Dios ing banua at ing labuad. Ngeni ing labuad, ala yang anyu at basyu ya. King babo ning kalalaman atin karalumduman, at ing Espiritu ning Dios gala-gala ya babo ning danuman. At ing Dios sinabi na, "Mika atin sala," at linto ing sala. Ikit ning Dios king ing sala mayap. At ing Dios kewani na ing sala king dalumdum. Ing Dios inaus nang aldo ing sala, at ing dalumdum inaus nang bengi. Makanyan linto ing bengi, at linto ing abak, ing mumunang aldo. At ing Dios sinabi na, "Mika atin suklub king libutad ning danuman, ban gawa nang aduang dake ing danuman, at itapin ing mepalyari." Ing Dios gewa ne ing suklub, at iti pikawani na ing danuman babo ning suklub, at ing danuman lalam ning suklub. Ing Dios inaus neng banua ing suklub. Dinatang ing bengi at selisyan ning abak, ing kaduang aldo. At ing Dios sinabi na, "Mipamisan king metung a lugal ing danuman lalam ning banua, ban lunto ing gabun a malangi, at itapin ing mepalyari." Ing Dios inaus nang labuad ing gabun a malangi, at ing danuman a mipamisan inaus nang dayat malat, at ing Dios ikit na king iti mayap. Ing Dios sinabi na kanita, "Sibut la king labuad ding tanaman, ding sablang uring tanaman a mikakabini, at ding sablang uring tanaman a mikakabungang makibini king kilub, at itapin ing mepalyari." Ing labuad misibutan nang tanaman, ding sablang uring tanaman a mikakabini, at ding sablang uring tanaman a mikakabungang makibini kilub. Ing Dios ikit na king iti mayap. Dinatang ing bengi at selisyan ning abak, ing katlung aldo. At sinabi ning Dios, "Mika atin dakal a sulu king suklub ning banua, ban mikawani ing aldo king bengi, at maging tanda la para karing panapanaun a kapagmasusyan, karing aldo at karing pabanua. Maging sulu la king suklub ning banua, ban munye lang sala king labuad, at itapin ing mepalyari." Ing Dios gewa na la ring aduang mangaragul a sulu. Ing sulung mas maragul, panibalan na ing aldo. Ing malati kareti, panibalan na ing bengi. at gewa na la ring batuin. Ing Dios binili na la king suklub ning banua, balang munye sala king labuad, barang panibalan ing aldo at ing bengi, at barang ikawani ing sala king dalumdum. Ing Dios ikit na king iti mayap. Dinatang ing bengi at selisyan ning abak, ing kapat a aldo. At sinabi na ning Dios, "Mikatmuan ya karing mangabie lelangan ing danuman, at king babo ning labuad, mika ayup a susulapo king lalam ning suklub ning banua, at itapin ing mepalyari." Ing Dios lelangan na la ring mikakaragul a lasit king dayat malat, at ding sablang uri da ring mabie lelangan a kakawe king danuman, at ding sablang uri da ring lelangan a makipakpak. At ing Dios ikit na king iti mayap. Ing Dios pepanuanan na la ngan, ngana, "Pasipamunga kayu, magpakarakal kayu, at katmuan yu ing danum ning dayat malat, at magpakarakal la ring ayup babo ning labuad." Dinatang ing bengi at selisyan ning abak, ing kalimang aldo. At sinabi na ning Dios, "Palto na la ning labuad ding sablang uri da ring lelangan a mabie, ding animal a matunud, ding lelangan a gagapang, at ding animal a mangalyap, at itapin ing mepalyari." Ing Dios gewa na la ring sablang uri da ring lasit, ding sablang uri da ring animal a matunud, at ding sablang uri da ring lelangan a gagapang babo ning labuad. Ing Dios ikit na king iti ngan mayap. Sinabi ning Dios, "Gawan taya ing tau kalarawan tamu, agpang king wangis tamu, at pabustan lang sumakup karing asan king kadayat malatan, karing ayup king banua, at karing animal, at karing sablang lasit, at karing sablang lelangan a gagapang king babo ning labuad." Ing Dios lelangan ne ing tau kalarawan na. King wangis ning Dios lelangan ne, lalaki at babai lelangan na la. Ing Dios pepanuanan na la at ngana karela, "Pasipamunga kayu, magpakarakal kayu, katmuan ye ing labuad, at kekayu yang supilan. Sakupan yu la ring asan king kadayat malatan, ding ayup king banua, at ding sablang animal a mabibie babo ning labuad." Sinabi na naman ning Dios, "Lawan yu, babie ku la kekayu ring sablang tanaman a mikakabini a atsu babo ning kabilugan a labuad, ding sablang dutung a mikakabungang makibini king kilub, ban maging pamangan yu. Karing sablang animal a malyap king labuad, karing sablang mabie lelangan a gagapang babo ning labuad, babie ku la ring sablang sagiwang tanaman bilang pekapamangan da, at itapin ing mepalyari." Ing Dios ikit na ing sablang gewa na, at tune pin iti binang mayap. Dinatang ing bengi at selisyan ning abak, ing kanam a aldo. Makanyan lang meyari ing banua at ing labuad, at ing e gana-ganang palamuti ra. King kapitung aldo, ing Dios inari na ing obrang kayang depatan. Pepainawa ya king kapitung aldo king sablang obrang kayang depatan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. Ing grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. O Ginu, a kakung Dios, e mu nanu ing degulan mu. Makagani ka king kamalan at ligaya, king sala makabalabal ka. grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. Ing grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. Ika ing mibili king labuad king kayang katatalakaran, e malyaring mipildis kapilan pa man. King dayat malat anti me mo waring babalabalan, at king babo ra ding bunduk ing danum mamandal. Ing grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. Ing grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. Payagusan mu la ring batis karing saug, tutulandung pilatan da ring bunduk. Karing pampang da ding ayup manyale la, at susunis la busal da ring sanga. Ing grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. Ing grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. Ibat king matas mung kakarinan, diriligan mu la ring kabundukan. Angga king gabun, kakapnu ya king babie mung kalam. Patubuan mu ing sagiwang dikut para karing animal at ding tanaman, ning tau magsilbi nang gamitan, ban king gabun manikwa yang kayang pangabiayan. King grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. King grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. O Ginu, ding lelangan mu e la mabilang-bilang. Inayus mu ing sablang bage king ganap mung kabiasnan. Mitmu ya ing labuad karing bage a depat mu, purian me ing Ginu, o kaladua ku. King grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. King grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. Manalangin tamu. O alang anggang Dios a lubus mayupaya, makapagmulala ka king pamaglalang mu king kaayusan ampon sintingan ning sabla. Ing mikabus mung balayan, aintindian ne sana ing sakripisyu nang Kristong Paskua mi. King katataulian ning panaun, lalu yang makapagmulala king pangalalang ning yatu kesa king umpisa ning panaun. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Ing Ginu ngana kang Moises, "Bakit kaklis kayung makanyan kaku? Pasulungan mu na la king lakad da ring Israelita. At ika naman, itas me ing tukud mu, at yatyat me ing gamat mu king babo ning dayat malat, at sagsagan me, ban ding Israelita midalan la king gabun a malangi king libutad ning dayat malat. Aku naman, lalu ku lang pasyasan a pusu ring tau Ehipto, balang tagal karela. King anti kanyan, akwa kung mipaligayan king kapamilatan ning Paraon, ampon ning kabilugan nang ehersito, ding karu nang panggera, at ding sundalus na a pakasake kareti. At potang ikwa ku neng adaig a sikanan ing Paraon, ampon ding karu nang panggera, at sundalus a pakasake kareti, ding tau Ehipto, akilala ra king aku pin ing Ginu." Kaybat ing angel ning Ginu a makauna karing kawal ning Israel, minalis yang lugal at minta ya king kagulutan da. Ing balamu asyas a biga a makauna karela, minalis yang lugal, minta ya king kagulutan da, at karin ya migdatun. Migpalibutad ya, pilatan ding kawal ning Egipto at ding kawal ning Israel. Dapot meralumdum ya ngeni ing biga, at ing bengi ikwa nang milabas. E ra ikwang mikanlapitan ding aduang ehersito kabukas. I Moises, inatsat ne kanita ing gamat na babo ning dayat malat. Ing Ginu, sepulan ne ing dayat malat king kapamilatan ning masikan a angin, ibat king aslagan kabukas. At ing dayat malat, milyari yang gabun a malangi. Inyang misagsag makanyan ing danum, ding Israelita midalan la babo ning gabun a malangi, libutad ning dayat malat, kabang ing danum antimo waring pader, king banda rang wanan at king banda rang kaili. Ding tau Egipto, tinagal la king kagulutan da ring Israelita, ding sablang kabayu ning Paraon, ding karu nang panggera, at ding sundalus na a pakasake kareti, tinultul la karela libutad ning dayat malat. Inyang munag sumala, ing Ginu, bitsawa ne ibat king balamu a sasayapi at biga ing ehersito ra ding tau Egipto, at linigalig na la king lawe na. Mikabit-kabit la parulang ding karung panggera, at alus e la misulung. Inya sinabi ra kanita ring tau Egipto, "Tara, matras tana karing Israelita, uling ing Ginu ya ing makipamuk para karela laban karing tau Egipto." "Yatsat me ing gamat mu babo ning dayat malat," nganing Ginu kang Moises, "ban ing danum magsakubli karing tau Egipto at karing karu nang panggera, ampon karing sundalus dang pakasake kareti." I Moises, inatsat ne ing gamat na babo ning dayat malat, at kabang saslag ya ing aldo, ing dayat malat migbalik king sadyang lelaman na. Ding tau Egipto, kasalukuyan dang tatakas libutad ning dayat malat, inyang ing Ginu, bilusuk na la libutad na niti. King pamagsakubli ning danum, limbug la ring karung panggera at ding sundalus nang pakasake karu ning kabilugan nang ehersito ning Paraon, a tinultul karing Israelita libutad ning dayat malat, metung man karela alang mitagan. Dapot ding Israelita, ikwa ra nang mekadalakit king dayat malat, babo ning gabun a malangi, kabang ing danum antimo waring pader, king banda rang wanan at king banda rang kaili. King aldo a ita, ing Ginu linigtas ne karing tau Egipto ing Israel. At ing Israel, ikit na la ring bangke da ring tau Egipto, pakapase la king pasiga ning dayat malat. Siksyan ning Israel ing maragul a upayang pepatangal ning Ginu laban karing tau Egipto, at ing balen miyatdanan yang takut king Ginu. Binili ra king Ginu at kang Moises a talasuyu na ing kapanwalan da. Kanita re ginale di Moises at ding Israelita iting dalit bilang parangal king Ginu. Dalitanan ke ing Ginu, uling migtagumpe yang mitmung kaligayan. Ing kabayu at ing makasake, inugse na la king kadayat malatan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalitanan ke ing Ginu, uling migtagumpe yang mitmung kaligayan. Ing kabayu at ing makasake, inugse na la king kadayat malatan. Ing Ginu ya ing sikanan ku at dalit ku, ya ing meging kaligtasan ku, ing kanakung Dios, pupuri kami, ya ing Dios nang Ibpa ku. Ing Ginu metung yang matapang a gerero, Ginu ing kayang lagyu. Ding karung panggera at ehersito ning Paraon, king kadayat malatan inugse na la. Ding pili karing opisyal da ring sundalus na, mengalumud la king dayat malat da ring timbug. Mitakpan la king pamagsakubli ning danum, limbug lang anting batu angga king lalam. Ing gamat mung wanan, O Ginu, mayupaya ya at makamal. Ing gamat mung wanan, O Ginu, sinintang na la ring kasalang. At dela meng linub at tenam ing balen mu king bunduk a bandi mu, at gewa meng pagkarinan ing santuario. O Ginu, a telakad mu karing sarili mung gamat, ing Ginu ya ing mag-ari, manggaman king alang angga. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, anggaman king aldo iti, atatangalan mi la ring makapagmulala mung mala, a depatan mu kanita pang minunang panaun. Kanitang minsan linigtas me ing metung a bansa king pangayalipan, at ngeni yayampang mu ing kaligtasan a ita karing sablang tau king kapamilatan na ning binyag. Mananu na sanang ding sablang tau keti king yatu, kamtan da la naman ding makapasubaling kalam a pengaku mu karing palipi nang Abraham, a banal a kapulungan ning Dios. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Baruc. Makiramdam ka, Israel, karing kautusan a babie-bie. Damdam ka at pag-aralan mu ing ulaga ning beluan. Israel, bakit pinati ka ngeni king labuad ding kasalang mu? Tutua nang tutua king labuad da ring dayuan. Miyayawa wari king dungis da ring mete. Kabilang na wari karing durulung king Sheol. Ing sangkan ya't e aliwa, nune ing pamainggulut mu king sibul ning kabiasnan. Nung tinuntun ka mu sana king dalan ning Dios, sana ikua mung mibie-bie king kapayapan a e mapupus. Pag-aralan mu nung nukarin malyaring matuklas ing kabiasnan, ing sikanan, ing pamanalastas, nung nukarin atyu ing kekaban da ring aldo, nung nukarin ing bie, ing sulu ring mata, at nung nukarin mandatila ing kapayapan. Dapot ninu na mu pin ing mekatuklas king karinan na, at ninu na ing mekalup king kayang simpanan pibandian? Dapot itang makibeluan king sabla-sabla, ya ing makibalu kaya. At ikua neng atuklasan pekibaluan king sariling kaisipan na. Iya itang minye tetagan a alang angga king labuad, at kitmuan ne karing animal a makibitis atyapat. Iya itang padalang sala at iti miraras. Iya ing mamaus king sala ban magbalik, at iti migagalgal mamintu kaya. Ding batuin saslag lang mitmung ningning king oras a mitakda karela. Nung ila ausan na la, makibat la, "Atiu kami keni." Masaya lang babie a ningning alang-alang king karela miglalang. Iti pin ya ing Dios mi, alang aliwang apakisimpara kaya. Iya ing tatalan king sablang kabiasnan, at keya yang dekayanan kaniti ing talasuyu nang i Jacob. I Israel a bina nang pakamalan. Makanyan neng dininan dalan linto keti king labuad, at makisalamuha busal da ring tau ing kabiasnan. Iya ing libru ding kautusan ning Dios, ing batas a mipairal kapilan man. Ding tutupad kaya, mie la. Ding painggulut kaya, mangamate la. Magbalik na ka, Jacob, at kaulan me, king kayang aslag lumakad ka king sala. E mu babie king aliwa ing dangal mu, at ding katuliran mu king bansang e mu kabaluan. Israel, mapalad tamu, uling ing makaligaya king Dios milantad kekatamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing batas ning Ginu ganap ya, babie yang panibayung bie king kaladua. Ing tuntunan ning Ginu matatag ya, king taung alang balu kabiasnan ing babie na. Ding kautusan ning Ginu matulid la, king pusu ning tutupad karela babie lang tula. Ing yuyutus ning Ginu malino, babie sala karing mata. Ing takut king Ginu dalise, at manatili kapilan pa man. Ding atul ning Ginu pawalang katutuan at makatuliran la ngan. Pibuburian lang maygit pa king gintu, maygit pa king dalise diling gintu. Ding amanu na maygit la yumu kesa king pulut panilan, maygit pa king pulut panilan a kayakwa-akwa. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, palabungan mi ing banal a kapulungan mu, king pamanyaus mu karing sablang tau king kaligtasan. Pakiramdaman mu ing panalangin mi, at ingatan mu lang parati ring inaus mung melinis king binyag. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. At king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios at Ibpa. Sasamban da ka, pasalamatan da ka. Pupurian da ka, pauli ning kekang ligaya. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Ginung Jesucristo, bugtung nang Anak ning Ibpa, Ginung Dios, Kordero ning Dios. Ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang makalukluk king wanan ning Ibpa, tanggapan mu ing panalangin mi. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Uling ikang buku ning banal, ikang buku ning Ginu, ikang buku ning kakatas-katasan, Jesucristo. Kabud ning Espiritung Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. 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 Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, pepasalan me iting kabengian king linang nang Kristong sinubling mebie. Papanatilian mu ing espiritu ning pangapenganak karing bayung galame ning pamilya mu. Gawan mu lang tapat mung talasuyu, lubus mibayu kaladua ampon katawan. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo, Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king sulat nang Apostol Pablo king kapulungan karin Roma. Kapatad, magkagalang akalingwan yu no king kanitang mengabinyag tamu at miyagum kang Kristo Jesus, mengabinyag tamu at miyagum king kayang kamatayan? King aliwang pangasabi, kanitang mengabinyag tamu, miyagum tamu king kayang kamatayan at mikutkut tamu kambe na. Ban keta, nung makananu yang mipasublian mebie i Kristo king kapamilatan ning maulang upaya ning Ibpa, makanyan tamu mu naman mie king metung a bayung bie. Nung miyagum tamu kang Kristo king kamatayan a kalupa ning kaya, pihu tamu namang miyagum kaya king kayang pangasubling mebie. Balu tamung masala, king ing sadya tamung pangatau, mipaku na king krus kambe na, ban siran ya iting katawan a makasalanan, at ba tamung mayangu king pangayalipan king kasalanan. Uling ing taung mete na, mikalabyus ne king upaya ning kasalanan. Dapot paniwalan tamu king nung mete tamu kambe nang Kristo, subli tamu mu naman mie kambe na. Balu tamu king i Kristo, king kayang pangasubling mebie, e ne mate pasibayu kapilan man. Ala neng upaya kaya ing kamatayan. Kanitang mete ya, mete ya king kasalanan misan mu at para karing sabla. Inya ing bie a kayang ikakabie ngeni, pamibiebie ya kambe ning Dios. Inya, ikayu man, ibilang yu nang mete na king kasalanan ing kekayung sarili, dapot mabibie kambe ning Dios, kagum nang Kristo Jesus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Pasalamatan ye ing Ginu uling mayap ya, alang angga ing kayang pakalulu. Bustan yung sabian da ring palipi nang Israel, alang angga ing kayang pakalulu. Ing gamat nang wanan ning Ginu, mipaligayan ya. Ing gamat nang wanan ning Ginu, kimtan na ing tagumpe. Ali, e ku mate, nune mie ku, Ba ku lang apasyag ding dapat ning Ginu. Ing batung sikwil da ring manalakad bale, ya ing meging batung pamuntuk. Iti dapat ning Ginu at binang makapagmulalang tangalan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Inyang milabas ne ing Sabat, i Mariang tubu Magdala, at i Mariang ima nang Santiago ampon i Salome, sinali lang mabanglung paglanya, bareng puntalan at kuskusanan ing bangke nang Jesus. Kamamaranunan ning mumunang aldo ning paruminggu, inyang saslag ne ing aldo, minta la king kutkutan. Pisasabian da kabang dalan, ninu kaya ing apakisabian tamung miragus king batung atyu king pasbul ning kutkutan? Dapot inyang lawan da, ikit da king ing batu a tutung maragul, makaragus ne. Paglub da king kutkutan, ikit de ing metung a lalaking kayanakan, makaimalan maputi, makalukluk king dane wanan. Mengatakutan lang e mu nanu. Dapot nganang sinabi karela, e kayu tatakut. Balu ku panintunan ye i Jesus a Nazareno, a pinaku ra king krus. Ala ne keti, mipasubli ya neng mebie. O yan, lawan yu ing pibilianan da kaya. Inya mako na kayu, at sabian yu karing alagad na, lakwas na kang Pedro. Muna ne kekayu karin Galilea, karin ye akit, antimo ing sinabi na kekayu. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Happy Easter pu kekayu ngan. Christ is risen, alleluia. Ulitan yu ne mu. Pagmasusyan taya ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Atlu. Resurrection is recognition, proclamation, and mixed emotion. Kening binasa tamung ebanghelyu, dening babai, puntalan de ing bangke. dinan deng pabanglu. At mamroblema la, ninu kaya ing mitulak king maragul a batu, kasi reng kutkutan kanita batu lang susumpal da. Mamroblema la. Pero karas da karin, ikit da ing e da asahan. Ikit da ing metung a mala. Ing batu, e ne makasumpal. O ita ing mumuna dang makapagmulalang ikit. Makalako ne ing batu. Kakadwa, ating memuge karela, me-greet karela. Anghel ne ning Ginu, pero ang akakit da, lalaki yang makatalakad karin. At sinabi na nining anghel, "E ko tatakut. Balu ku ing pake yu. Balu ku pantunan ye ing mete. Pantunan ye ing bangke. Ala ne keni. Sinubli neng mebie." Resurrection is recognition, ala yu karin king kutkutan. Ala neng batu. Resurrection is recognition, ala yu keni, sinubli neng mebie. Damdaman me ita at panaywalan me ita. Resurrection is recognition. Resurrection is panwalan meng sinubli yang mebie. Ala ne keni. O ining metung a sentru na ning kekatamung kasalpantayanan, ing pangasubli nang mebie Jesucristo, katutuan ya ning kekatang kasalpantayanan. Tutu yang milyari, tutu yang ala yu king kutkutan, tutu yang milako ing batu. Tutu ya ing sasabian na ning anghel, sinubli yang mebie. To recognize that, to see that, to believe in that. Yapin ing resurrection. So, ing pamanyubli nang mebie ning Ginu tamung Jesucristo, didinan na katamung tula, uling simbut ne ing dalumdum na ning kamatayan at ing upaya na ning kasalanan. Agkatan na katamu ning bengi a iti king akilala taya, a-recognize taya ing Ginung sinubling mebie, atyu busal ning bie tamu. Atyu busal tamu. Atyu ing sala ning sinubling mebie. Masala yang masala. Ali tamu dalumdum bie, uli na ning pangasubli nang mebie ning Ginu tamung Jesucristo. Ining anghel, kakadwa, dininan nong instruction dening babai. Mako na kayu, sabian yu king munta yang mumuna kekayu king Galilea. Sabianan ye lalung-lalu na i Pedro at ding aliwa na pang alagad. Karin ye akit, antimo ing sinabi na. So, ing sinabi na inyang kayabe no ring alagad na, potang subli yang mie, munta ku Galilea, tukyan yu ku karin. O ini, panabilin na ning anghel. Ipamalita yu. Munta ya Galilea, akit ye karin. Resurrection is proclamation. Paproklaim mung munta ya Galilea, mabie ya ing Ginu. Dening simpling babai, meging talapamalita la, me-commission la anting evangelizers. To evangelize, ipasa ing mayap a balita, sabian ya, mabie ya ing Ginu. Sinubli yang mebie ing Ginu. That is proclamation. O ini ing gewa da reng babai, milai lang minuli, sibianan do reng alagad at i Pedro. At keng metung a eksena king ebanghelyu, mikit-ikit la king Galilea. Anyawara na ning benging iti ing maging talapatutu tamu, ing proclaimer, ing talapamalita ning mayap a balita, testigu ya, panwalan ne ing mayap a balitang babalita na. Maging tutu kang talapamalita nung paniwalan mung tutu ing babalita mu. Ikang mumunang maniwala. Anya pin maging credible kang kapanipaniwala kang evangelizer nung ing papasyag mu mayayakit king bie mu, mayayakit karing amanu mu, mayayakit king pusu mu ampon kaisipan mu. Dening babai, meko lang tatakut, pero amazed. Mengapamulala la. Meko lang gagalgal, e la makapaniwala, and yet, masaya ing karelang ikit. Anya pin mixed emotion. Kening ebanghelyung binasa tamu, ing panamdaman da rening babai. E da aintindian. E da lubus aintindian. Pero masaya la, inspired la, reverent la kening milyaring ikit da. Akumpara me neng atyu ka keng masanting a scenery keng bunduk. Tatakut kang mitalabu. Pero manghang-mangha ka keng bunduk a akakit mu. Anyang dela ke ima ku king Canada, dela na ke ning kapatad ku king Canada, keta king Victoria, kalub mi ketang garden. Nganang ma ku, "Heaven," ngana. Pero tatakut yang maglakad uling e la pante retang batu. Makanyan ing mixed emotion a penamdaman da rening babai. Ne? Balamu, misalpukan lang asnang karagul a grasyang e da asahan ing karelang Ginu, ala yu, sinubli yang mebie, makatakut. Pero masaya lang pupula ing minta kareng alagad para mamalita. Daralanan tamu ini. Paminsan-minsan, ing grasyang tatanggapan tamu king Apung Ginu, masaya tamu. Pero neng minsan, e tamu makapaniwala keng bibie nang kalam ning Apung Ginu, king atyu palagi keng bie tamu. So, ipanalangin tamu pu kaniting kabengian at king mabilug a panaun na ning pangasubling mebie, king panaun na ning Easter, king aranasan tamung palagi king bie tamu, ing Ginung sinubling mebie, pasublian na katamung bie. Ali mu keng katataulian a panaun. Nune, palagi na katamung tatalakad neng misakab tamu. Didinan na katamung kamalinawan neng malilitu tamu. Didinan na katamung tetagan neng magugulu ta isip, e tamu balu nung nanu ing desisyun a gawan tamu. Didinan na katamung sala neng maliliu ta na, neng sasakit ta na buntuk. Makanyan ya ing grasya na ning sinubling mebie. Ngeni pu, munta tamu keng pamamendisyun king danum. Talakad kayu pu. Kaluguran kung kapatad, ipanyawad pu tamu king Ginu tamung Dios, ing bendisyunan na iting danum a lelangan na, a gamitan tamu king pamigaganaka king pangabinyag tamu. Ibayu na katamu sana pangatau at papanatilian na katamung tapat king Espiritung tinggap tamu ngan. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, kaniting banal a kabengian, ining banal a kapulungan mu, magpuyat ya king pamanalangin. Mantabe ka sana kekami ngening pigaganakan mi ing makapagmulalang pamaglalang mu, at ing lalung makapagmulalang pamanatbus mu kekami. Bendisyunan mu iting danum a makapagpasibut king bini at magkalub kasngawan ampon kalinisan kekami. Gewa meng metung a talasuyu ning lugud ampon ganaka mu, king kapamilatan ning danum, sidsad me king katimawan ing kapulungan mu, at inampat mu ing kau ra karin king ilang. Kambe ning danum, ding propeta mu, pemalita ra karing sabla ing kapagnasan mung mitatag bayung kasunduan king tau. King kapamilatan ning danum a mipabanalan kang Kristo king Jordan, binayu mu ing makasalanan ming pangatau, king danum a babie bayung pangabait. Papalyarian mu sana king iting danum, paganakan na ing pangabinyag mi, at paintulut mung arakayanan mi la king tula ring kapatad ming mengabinyag king misteryu ning pangakabus. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Sindian tala pu ngeni ring pasibayu ring kekayung kandila para king pamibayu ding pangaku tamu anyang mabinyag tamu. Sige pu, ipasa yu ne mu ing kandila. Deng choir, tipa kayu, bang kanita sindian ing metung yang kandila. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, itamu man mikutkut tamu kambe nang Kristo king binyag. Ban kambe na mibangun tamu king panibayung bie. Ngening migaganap na ing kapagmasusyan ning Kuaresma, ibayu ta lang miyuman ding pangakung miyapse kanitang mengabinyag tamu, inyang sikwil ta ya i Satanas, at pengaku tamung sumuyung tapat kang Kristo king kayang banal a kapulungan Katolika. Uli nita, sasakwil yu ing kasalanan ba kayung mie king katimawan ding anak ning Dios? Opu, sasakwil ku. Sasakwil yu ing pamanamuyut ning dewakan ampon ing paimburisan yu ing pamagari ning kasalanan? Opu, sasakwil ku at paimburisan. Sasakwil ye i Satanas, ing ibpa ning kasalanan ampon prinsipi ning karalumduman? Opu, sasakwil ke. Sasalpantaya kayu king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon king labuad? Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya kayu kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, a mibait kang Nuan a Mariang Virgen, mipaku king krus, mete at mikutkut, sinubling mebie at ngeni makalukluk king wanan ning Dios? Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya kayu king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad ding kasalanan, king pangasubli nang mie ning katawan ampon king bie alang angga? Opu, sasalpantaya ku. Ing Dios a Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo, pigkalaman na katamung panibayung pangabait king danum ampon king Banal a Espiritu, at pepatawaran ding sabla tamung kasalanan. Papanatilian na katamu naman sanang king katapatan kang Jesucristong Ginu tamu, mangga man king alang angga. Amen. Kanta tamu ngening offertory song. Maging tinape ning pamagsaya, maging alak ning kekang lugud. Patdan yu no pu ring kandila. Balik ning kekang tula, maging kekang katawan, O Ginu. Maging tinape ning pamagsaya, maging alak ning kekang lugud, maging dalit ning kekang tula, kaligtasan, keka ngeni ampon keka panibala, gawan meng iyung malap a mebie. Ing tinape ning masaya, maging alak ning kekang lugud, maging dalit ning kekang tula, maging kekang katawan, O Ginu. Lawen me, Ginu, iting tinape, tinape ning lugud, pirakerakayan, tinape ning kaplas, tinape ning tula, gawan mu neng tinape na ning bie. Maging tinape ning mamasaya, maging alak ning kekang lugud, maging dalit ning kekang tula, maging kekang katawan, O Ginu. Maging tinape ning pamagsaya, maging alak ning kekang lugud, maging dalit ning kekang tula, maging kekang katawan, O Ginu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon ning kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a maganakang Ibpa mi, tanggapan mu ing panalangin ning banal a kapulungan mu, kambe ring yayampang nang ain ning sakripisyu, kambe ning kasaupan mu, iti sanang misteryu ning pangakabus mi, a inumpisan mi nang pagmasusyan king Eukaristia, yatad na kami king pamigpakayap ning bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, lalung-lalu na kaniting kabengian a i Kristong Paskua mi, miyain ya. Ampat ya ing tune Kordero a milalako king kasalanan ning yatu, a king pangamate na king krus, linupig na ing kamatayan mi, at king pangasubli nang mebie, sibli na naman ing bie mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngamingan kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu na ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, at ing meto lelangan matampan na kang pupurian, uling king kapamilatan ning Anak mu, i Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king kapulungan mu, ban keta manibat king kayaslag ning aldo, angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king lagyu mu. Uli nita, O Ibpa, pagparalampu mi, palukub ampon pabanal mu la king Espiritu mu reting ain a darala ampon daraun mi keka, ban magawa lang katawan ampon daya ning Anak mu, Jesucristo, Ginu mi, a minutus kekami king pagmasusyan mi la reting misteryo. Uli nita, O Ginung Dios, kaniting kabanal-banalan a kabengian, pagmasusyan mi ya ing maligayang pangasubli nang mebie ning Anak mu, at mitutula king mayupaya nang tagumpe babo ning kamatayan, inya ngeni ngaming mapakumbabang manalangin, at tatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya. Kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pepasalamatan na ka at pinuri, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailasa ampon kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie, at ing pamaitas na banua, at layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie ampon banal a sakripisyu. Balikdan meng mitmung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan me ing midaun king bie na, pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka, pagkalam mu sana, king ikaming mipasiknangan king katawan ampon daya ning Anak mu, mikatmuan kami king banal nang Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu, muna kambe ning Nuan a Maria, kapilan man Virgen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol ampon maligayang martir, kambe ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan ampon kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu, pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampon lugud ing banal a kapulungan mu a kasalukuyan maglakbe keti king yatu, kambe ning katalasuyu mu i Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Obispo mi, ding sablang obispo, pari ampon diakono, ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ding sablang tau a ikua nang tinipun ning Anak mu para keka. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin ding pamilyang pinulung mung talakad arapan mu, lunusan mu lang mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang kekami matula ampon memun na keti king yatu, malugud mu la sanang tanggapan king kayarian mu, a nung nukarin kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun pamayapan ampon bilugan me agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan na ning Ginung sinubling mebie. Kordero ning Dios, a Nyo ing Ginu tamung Jesucristo, ya ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayayaus para makisulu king apunan na ning Ginu. O Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios, a mapamakalulung Ibpa, Katmuan mu kami king Espiritu ning lugud mu, a pagmasusyan mi na ing makaligtas a misteryu ning kamatayan ampon pangasubli nang mebie ning Anak mu, at mesese kami at mengabiayan karing sakramentu mu. Pisanmetungan mu kami king kapayapan ampon lugud. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud kayu. Panalangin king Birhen ning Lourdes, itamu ngan. O kapilan man, Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung mipnung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suging santuario. Ibat karin payabut mu la ding kekang kasaupan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang panamdaman, kaladwa't katawan. Inya lalapit kung mipnung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung Indu, o Indung kalugud-lugud, panikuanan mu sanang mipagkalub ku kayaduanan. Anting kapasalamatan karing saup mu, panikuanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan a aldo makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu king aldo ngeni, ampon ing pamatawad mu kekami king sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ngang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Immaculate Mary, your praises we sing. You reign now in splendor with Jesus our King. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave Maria. In heaven the blessed your glory proclaim. On earth we, your children, invoke your sweet name. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave Maria. We pray for the Church, our true mother on earth, and beg you to watch o'er the land of our birth. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave Maria. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu la ring buntuk yu at manigap pu king bendisyun ning Dios. Makibat kayu pung amen. Bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya kaniting solemning pamagmasusi king kaligtasan, at malugud na kayu sanang ilisya king sablang panganib ning pamikasala. Amen. Amen. Ngening yabi riya na kayung sibli king pamangaintuliran king bie alang angga, king kapamilatan ning pangasubli nang mebie ning Anak nang bugtung, pagkalub na naman sana kekayu ing ablas ning bie alang kapupusan. Amen. Ngening ikwa yu lang gimpanan ding aldo ning pamailasa ning Ginu, at ngening magmasusi kayung mitmung tula king fiesta ning kaligtasan, pangaintuliran yu sana kambe na naman ning saup na, ing miras kambe ding kaladuang mangapnung tula, ketang kapagmasusian king alang anggang ligaya. Amen. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume ko king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Edan na kayu pu bendisyunan holy water. Pwede kayu pung lumapit keni. Kaybat kuma kayu karetang holy water a boti. Pero bayu kayu kuma, lumapit kayu keni. Magpa-picture taking tamu. Picture taking. Keni, keni kayu, keni, keni, keni. Keni ngan, keni ngan. Pota na kayu kumangkay. Munta kayu ngan pu keni. Keni, lele ku. Marap kayu karin. Detang e bisa magpa-picture taking. Ala lang grasya, sige. Sige, lumapit kayu pu. Sige, dening atlung kukua ilang official den. Bukas akit ye ing sarili yu. Pwedeng tipa kayu, mitatakpan ku keni. Dening, boss. Edward, tipa kayu, tipa kayu, tipa, tipa, tipa kayu. Tipa kayu, tipa, tipa. Talakad kayu, pero tipa kayu. Sige pa. Ready? One, two, three, smile. Happy Easter! Sabi niyo po, "Happy Easter!" Okay, next shot. Wacky, wacky Easter. Okay, bye-bye. Sige po, detang bisang kumang holy water, detang boti, atyu la keni reng lulanan, nung bisa kayung magdalang lulanan, bukas kuma kayung holy water. Ko pa mu pu lulwal, atin pang ebun. Detang Easter egg. Mag-distribute na kayu. O reni pu, dening Easter egg. Bakong ating ulam kayu uli yu. E kayu samsaman. Ketang gulut, detang mag-distribute. Sinubli yang mebie. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Kristo, Paskua ning Dios. Kristo, midaun ya. Mete at mikutkut ya, dapot keni mabie ya. Sinubli yang mebie. Deta pung pamendisyon e yu kukuanan. Detang pamendisyon, ating holy water e yu kukuanan. Detang maputi a lulanan. Ibalik yu la pu. Ot pati reta king waral, ala kung pamendisyon. Pati rening takap da rening kay, kinua yu la. Mapapa kayu kanyan. Servers, panagalan yu la retang kaya. Ibalik la. Nung atin kayu pung boti, kuma kayu keni, holy water. Sinubli yang mebie.